Дійсно, лайв-студія на сьомому телеканалі продовжує свою роботу і зараз говоримо про наступне. Виконання Мінських угод, нова архітектура безпеково-оборонного порядку, 370 одиниць пожежно-рятувальної техніки і 130 локомотивів для Укрзалізниці. Про підсумки візиту в Україну президента Франції Еммануеля Макрона говоримо просто зараз. Я вітаю першого гостя нашої студії, це Сергій Філічкін, політолог. Пане Сергію, вітаю вас. Добре. Хочу нагадати нашим глядачам, що ми, як і зазвичай, працюємо для вас у прямому ефірі, тож якщо ви нас дивитесь і маєте питання до наших спікерів або маєте думку щодо теми ефіру, будь ласка, телефонуйте за номерами, які бачите на екрані, або залишайте повідомлення у Вайбері. Незабаром до нас приєднається ще один спікер, очікуємо на нього і розпочинаємо нашу тему. Хочу нагадати, що вчора, 7 лютого, президент Франції відвідав Москву і мав майже 6-годинну розмову з президентом Росії Володимиром Путіним. Тож пропоную разом почути уривок з прес-конференції двох президентів, яка відбулася вчора. Чому настільки так опасно можливе прийняття України? Ну, є ж проблеми. От європейські країни, в тому числі Франція, вважають, що Крим, допустимо, є частиною України. А ми вважаємо, що це частина Російської Федерації. И если будут предприняты попытки, значит, изменить эту ситуацию военным путем, а в доктринальных документах Украины прописано, что а. Россия противник, и б. Возможно возвращение Крыма военным путем. Представьте, что Украина член НАТО. Пятая статья не отменена. Наоборот, господин Байден, президент Соединенных Штатов, недавно сказал, что пятая статья – это, значит, абсолютно императив. И будет исполнен. Значит, возникнет военная конфронтация между Россией и НАТО. Я спросил на пресс-конференции в прошлый раз, нам что, воевать с НАТО? Но я хочу и вас спросить, есть же вторая часть этого вопроса. А вы хотите воевать с Россией? Вы спросите своих читателей, зрителей, пользователей интернет-ресурсами. Вы хотите? Хотите, чтобы Франция воевала с Россией? Но ведь так оно и будет. Наша обеспокоенность продиктована и вопросами, связанными с общей европейской безопасностью. А что касается Донбасса, украинские руководители то говорят, что они будут выполнять Минские соглашения, то предают их анафеме. Говорят, что никогда этого делать не будут. Это разрушит украинское государство. Я же сказал только что об этом. Ну так будут или не будут? Ну нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Надо исполнять. По-другому не получится. Значит, не хотят напрямую разговаривать с представителями Донбасса. Ну там записано прямо в пункте 12, 9, 11 написано, такие-то вопросы будут обсуждаться и согласовываться с представителями этих территорий. Обсуждаться и согласовываться с ними. А как же иначе тогда работать? Невозможно. Поэтому нужно набраться мужества, признать то, что написано, не говорить на белое и черное, на черное и белое. И работать. Ось такий уривок зі вчорашньої прес-конференції двох президентів Франції Еммануеля Макрона і Росії Володимира Путіна. Сьогодні ж ми мали зустріч вже французького президента з президентом України Володимиром Зеленським. Хочу зауважити, що на початку прес-конференції буквально одним з перших питань, яке поставили журналісти президенту України, це було прохання прокоментувати слова Путіна в контексті Мінських угод. Нравиться, не нравиться, терпімо. Моя красавиця. На що президент Зеленський перейшов на російську мову і відповів, далі цитую, «Безусловно, і в этом сложно спорить с президентом Путиным, Украина красавица. Моя – это уже перебор. А что да терпи, Украина очень терпелива, это мудрость, так как это очень важно для всей Европы и для России. Наше терпение влияет и на провокации, когда мы не отвечаем на них, ведем себя очень достойно». Вот таким был ответ. Понимаю, что это не главная суть ни вчерашней встречи, ни сегодняшней, но тем не менее, как бы могли охарактеризовать вот эти перекидывания словами президента Путина и президента Зеленского? Ну, не знаю. Так, по внешнему виду, Владимир Владимирович иногда пытается пошутить, его там, так сказать, приближенные тоже подколоть как-то нас, как страну, Зеленского, как президента.
То есть, мне кажется, ситуация не настолько комедийная и квартальная, чтобы отшучиваться. То есть, это нужно просто игнорировать, с моей точки зрения. Не пытаться пошутить в ответ. Ну, ви знаєте, тут, можливо, відповіді не було б, якщо б не поставив це питання журналіст під час прес-конференції. Так, він мог ответить, що він не буде коментувати, що ситуація не шуточна, да? То есть, давайте серйозно себе вести. А він пішов на поводу, как бы, в тренд, який задав Путін. То есть, ну, Зеленський маніпулює, виходить, як обычно. Зрозуміло, дякую за відповідь. Ну, а ще хочу зауважити, сьогодні багато інформації, дивилася і вже відгуків експертних думок щодо зустрічі пана Макрона і Володимира Зеленського. От бачу, що експерти радіють, зокрема, з тривалості вчорашньої зустрічі Путіна і Макрона. Вона тривала майже 6 годин, і дехто каже, що якщо президенти так довго спілкувалися, це означає, що поки що гарантують. Мати будуть мовчати. Як ви вважаєте, можна на це розраховувати? Вопрос. Ну, смотрите, то есть, мені кажется, що предметом розговору Макрона з Путіним було більше вопросів, які цікавлять Макрона як президента Франції і як лідера, так сказати, Європи, чим проблема України. То есть, проблема України, видимо, як мені кажется, обсуждали вот в тому, що потрібно придерживаться мінських і все. А остальное уже как дальше будет жить Россия, Евросоюз, Франция в этом русле. То есть им там было что обсуждать намного больше, чем проблемы наши. Дякую за відповідь. До нас приєднався ще один гість. Вітаємо в нашій студії Артема Рудомьоткіна, також політолога. Артеме, добрий вечір. Дякую, добрий. Що ви сьогодні з нами. Дивилися тільки щойно, буквально, уривок з прес-конференції Володимира Путіна і Еммануеля Макрона. Зустріч відбулася, певно, ви знаєте, вчора в Москві. Ну, такі, знаєте, неприємні, як завжди, вибрики з боку російського президента. Перше питання, до речі, сьогодні від журналіста нашому вже президентові після зустрічі з французьким було питання щодо того, прокоментуйте, будь ласка, нравиться, не нравиться, терпіма красавиця. Відповідь ви, напевне, чули. От ми зараз з Сергієм проговорили. Сергій вважає, що не варто було українському президенту грати за правилами Володимира Путіна і надавати відповідь на цей такий жарт. Як вважаєте? Ну, знаєте, в даному випадку ви... Да, вот если разберем в целом ситуацию, Владимир Зеленский ответил на конкретно поставленный вопрос, он на него прямо ответил, не уходя, да, там, не пытаясь увиливать или что-то еще. Меня в данном случае больше вызывает вопрос, как бы это правильно сформулировать, это вся глубина нашей журналистской работы, вот, чтобы прокомментировали вопрос, чтобы прокомментировали высказывание касательно, вот, да, причем цитату взято из группы, там, по сути, перефразированной определенной музыкальной группы. То есть это все, что нас интересует, то есть нас не интересует, я не знаю, как, что вы ожидаете, вот, какие дальнейшие шаги вы ожидаете, повлияет ли эта встреча или эти встречи на урегулирование ситуации на Донбассе. Все питания також были. Но они были не от журналистов. Да? То есть первый вопрос, ну, я имею в виду первый вопрос, который был, то есть как вы можете прокомментировать, нравится, не нравится? Да какая разница? Ну, это точно так же, если бы спросили, а как вы можете прокомментировать, что они сидели на расстоянии больше, чем сидели вы друг с другом? Оно абсолютно никаким образом на, скажем так, на геополитику между, и политику между Украиной и Россией в разрешении конфликта не влияет. Потому что на самом деле сейчас, если мы посмотрим, по большому счету идет переформатирование геополитической игры. И не просто между, это не просто конфликт между Украиной и Россией, да? Это идет переформатирование и изменение правил игры в целом на международной арене, на европейском, постсоветском и в целом, ну, как бы, во взаимоотношениях России, Америка и Китай. Вот где что основное. Именно поэтому сюда и включается и Франция, сюда включается Германия, потому что они прекрасно понимают, что от того, какую сторону они сейчас займут, они будут либо же в стане победителей, либо же в стане проигравших. Либо же кто-то пытается занять нейтральную позицию. А вот на то, кто что как сказал или прокомментировал касательно вот всего происходящего в Украине, элементарно даже тот же самый вопрос журналисты могли назвать. Не считаете ли вы вот заявления западной прессы, США, CNN, ну, да, Белого дома, CNN, Bloomberg и все прочее, попытка принудить Украину элементарно к выполнению Минских соглашений. Вы рассматриваете этот вариант или нет?
И уже это более острый вопрос, который бы заставил бы отвечать. Потому что украинская сторона говорит о том, что никакой подготовки к вторжению нет. Российская сторона заявляет, ну и заверяет, что никакой подготовки нет. Наша разведка говорит, что этого нет. Но все мировое сообщество говорит, есть. Но при этом никто не называет конкретных источников, никто не называет ничего, каких-то конкретных дат, мест или чего-то еще. Рисуются какие-то эфемерные карты, называются различные даты, которые постоянно смещаются, потому что у нас есть куча спасителей, оказывается. Но, по сути, это проходят элементарные учения, и как только они заканчиваются, войска, да, там, подразделения, которые были дислоцированы, возвращаются в места своего постоянного размещения. Все. Згадали ви про Мінські угоди. Дійсно, акцент і вчора, і сьогодні був саме на них. Зараз маємо на прямому зв'язку ще одного спікера. З нами Микола Волківський, політолог-міжнародник. Пане Миколо, вітаємо вас. Щиро вітаю, доброго дня. Доброго вечора і вам. Дякуємо, що приєдналися до роботи лайв-студії. Нічого. Тож, дивіться, хочу вам поставити питання, яке базуватиметься на чотирьох тезах, які лунали від пана Макрона вчора і сьогодні. По-перше, цитата. «Росія – це європейська країна. Хто вірить у Європу, має вміти працювати з Росією, знайти засоби, щоб будувати майбутнє у Європі та з європейцями. Чи це легко?» Ні, так, це тяжко, але не варто від цього відмовлятися. Теза перша. Друга. Розв'язання українського питання може бути лише політичним, і база цього вирішення – це Мінські угоди. Вже сьогоднішні заяви під час прес-конференції пана Макрона і Володимира Зеленського. 10 лютого 2022 року у Берліні відбудеться засідання політрадників країн Нормандської четвірки щодо спірних пунктів Мінських угод. І останнє. Ми маємо завдяки новим механізмам гарантування безпекового оборонного порядку досягти деескалації. І от зараз в студії пролунала така теза, що Україну наче примушують до виконання Мінських угод, які Україну не влаштовують у тому вигляді, в якому вони є. Росія начебто змінювати нічого не хоче, але ми бачимо з двох заяв, з двох прес-конференцій тези про те, що все ж таки вже і Франція, ну, можна сказати, наполягає на Мінських угодах, можливо, на зміненому варіанті. Як ви можете це прокоментувати? Ну, перш за все, дивіться, я можу сказати, що всі трези, які пролунали з вуст Еммануеля Макрона, щиро позиціонує його політику такої політичної підготовки до майбутніх виборів. Ви бачите, навіть лунають такі політичні лозунги, немов чи Еммануель Макрон закликає всіх, що він є миротворцем, і потрібно об'єднуватися Російської Федерації разом з Україною. Ми знаємо, що 10 квітня пройдуть вибори у Франції, і, до речі, ще не так на 100% відомо, чи Еммануель Макрон зможе виграти в другому турі, тому що є певні нюанси, які зараз відбуваються у Франції, дані соцопитування, але зрештою він лідирує. І тому така політика і такий підхід у його лозунгах, він був цілком очевидний з боку вигляду на того, що вибори відбудуться вже за 2 місяці. Перше, це те, що дійсно певні пункти Мінських угод не влаштовують Україну, і це є правдою. Але ми знаємо, що від Мінських угод вже пройшло уже майже 7 років, і з тих всіх, хто підписував Мінськ, не Франсуа Оланд, ні Петро Порошенко, ні Ангела Меркель не залишили. Залишився лише Володимир Путін. І не потрібно забувати також те, що Франція немов таки втрачає час, тому що ми знаємо, що з 1 січня 2022 року Франція є головуючою країною Європейського Союзу. І чому Франція не робила жодних заяв до цієї офіційної поїздки спочатку до Москви, а потім до Києва? Це все зрозуміло, що Макрон проводить таку свою політику, і про те, що він заявляв, що немов таки він створює свою стратегію, яка буде від Парижа до Владивостоку йти. Ми це пролунало навіть вчора під час переговорів. І він наголошував сьогодні навіть своєму інтерв'ю на тому, що Путін взагалі він не є агресором, він тільки не реагує на певні нюанси. Так саме Путін намагався донести свою позицію до вуст президента Франції. Хочеться повернутися до нашого білатерального партнерства з Францією, що це був такий третій візит офіційного президента Франції до України за часів незалежності. І багато часів дуже змінилося. Що візит 98-го року, що візит Франсуа Оланда 2015-го.
Тобто така позиція, вона зближує, немов, дві країни, такі як Україна і Франція. Ми можемо найближчим часом бачити дійсно саміт в форматі, нормандському форматі, який може відбутися чи то у Берліні, чи то у Парижі. Я думаю, що навіть до початку літа, найближчі місяці, ми побачимо саме цей формат, побачимо, чи він у відеоформаті запрацює, чи буде наживо. Потрібно також звернутися до того, що буде офіційний візит пана Олафа Шольца 14-го числа до України. І я думаю, Володимир Зеленський, Макрон і Шольц зустрінуться в трьох, як мінімум, незважаючи на те, що Путін не буде присутній на Мюнхенській конференції з безпеки у Мюнхені. Побачимо, що вони вже, наприклад, дискутують, чи до якого консенсусу вони дійдуть уже в трьох в рамках цих переговорів. Але я вважаю, що певні дійсно нюанси, які прописані в мінських домовленостях, вони не влаштовують Україну, але зараз реально немає єдиного конкретного плану, за яким можна було ці мінські перемовини, наприклад, не дотримуватися в плані того, що і створити новий формат. Побачимо, чи формат Анкари він запрацює, чи Туреччина дійсно буде тією платформою, яка зможе поєднати поєднати за столом переговорів Володимира Путіна і Володимира Зеленського. Але те, що цей візит відбувся такий в дуже швидкій атмосфері, я маю на увазі візит пана Макрона до України, тому що ми згадаємо, що 29 січня були телефонні перемовини між Зеленським і Макроном. 3 лютого були телефонні перемовини між Зеленським і Макроном. І вже сьогодні дійсно відбулися певні підписання договорів. Можливо, навіть з точки зору того, що якісь економічні питання також були розглянуті. Ми знаємо, що в кінці була підписана меморандум про співпрацю між французькою фірмою Alstom, яка продукує локомотиви, і Укрзалізницею на поставку саме локомотивів до України. Тому економічні питання вони були розглянуті, про те, що саме вони говорили в телефонному форматі. Побачимо, як далі буде цей формат працювати, але зараз на даний момент я реально не бачу якихось конкретних варіантів чи конкретних інших варіантів замінити саме нормандський формат. Дякую вам, пане Миколо, за розгорнуту відповідь. Дякую за час, який приділили роботі Live Studio на 7-му телеканалі. На все добре, до наступної зустрічі. Пане Сергію, бачила скепсис на вашому обличчі. Під час певних слів нашого спікера, про що думали, чому була така? Я совершенно согласен, що Макрон в рамках своєї передвиборної кампанії себе очки набирає. Це совершенно понятно. І з спікером я согласен практически во всем, что он сказал. Зрозуміла ваші емоції, які відобразилися на обличчі. До речі, одразу хотіла поставити питання щодо ось цієї тези, яка пролунала щодо того, що пан Макрон зараз дійсно працює на свої політичні інтереси. З цим погоджуєтеся, Артеме? В тому числі, да, тому що ми прекрасно розуміємо, що в скорому часі у них будуть вибори, і якщо посмотрим, то уже сейчас западная пресса начинает говорить о том, что якобы Макрон снизил градус накала после встречи с Путиным, договорившись о том, что Путин выведет там российские войска с территории Белоруссии, как только закончится учение. И так само собой разумеется, что как только учения заканчиваются, войска, которые принимали участие в этих учениях, вернутся на, опять же, места своей постоянной дислокации. То есть, по сути, это он добился того, что и так бы произошло. Это точно так же, что если бы кто-либо из нас встретился с Путиным, потом сказал бы, вернулся и сказал, все, мы договорились, после того, как закончится учение, они вернут войска обратно. То количество вооруженных сил, которые находятся и принимают участие в этих учениях, на которые ссылаются, опять же, западные СМИ и, государственные деятели. Как правильно в одном из интервью было в одной из программ было отмечено, что этого недостаточно для того, чтобы совершать полномасштабное наступление, если я правильно помню, это, по-моему, даже вы же и говорили, что для какого-либо повышения градуса напряжения, эскалации на Донбассе, да, но не для полномасштабного вот такого какого-либо действия. Поэтому здесь, естественно, Макрон в том числе думает о своих собственных интересах, интересах своего государства, потому что для них Украина не является первоочередным, к сожалению, не является первоочередной страной или игроком, за интересы которого необходимо бороться.
Понятно, что с другой стороны они понимают, что если Украины не будет, то весь поток, скажем так, беженцев или будут проблемы Украины, весь поток беженцев, которые могут быть, он куда хлынет? Естественно, он хлынет в Европу, и в том числе он коснется Франции, Германии и так далее и тому подобное. Наоборот, хорошо для них. Польша даже радовалась, говорила, примем всех. Одно дело, если они туда приезжают, скажем так, официально работать, а другое дело, если это беженцы. Ну вот недавно в рамках вот этого вот обострения истерии, то есть я четко запомнил, что поляки сказали, не волнуйтесь, всех беженцев примем, нам очень нужны украинцы. Поляки, да. Если я правильно помню, поляки как раз не хотели пускать беженцев. Это они других не хотели. Они других не хотели. Да, наших они всегда рады. То есть тут стоит вопрос о том, каких беженцев мы принимаем, каких не принимаем. Ну, основное, что я еще хотел сказать, то, что все-таки, как бы то ни было, основное для каждого из вот тех, кто принимает участие в этих переговорах, является экономика его собственного государства. Или государства, на которое, чьи интересы он представляет. И в данном случае Америка подталкивает и Германию, и Францию, и все остальные европейские страны на то, чтобы они публично заявили, что в случае эскалации или повышения, да, там, напряжения или агрессии по отношению к Украине будет прекращен Северный поток. Европе это неинтересно, она этого не хочет, поэтому она со своей стороны для того, чтобы ее не загоняли в угол, делает все, тоже, все необходимые шаги для того, чтобы ей не пришлось оказаться в этой ситуации. То есть, если мы посмотрим, каждый преследует свои собственные интересы. Но на данный момент, давайте будем говорить честно, на данный момент, к сожалению или к счастью, не знаю, от этого пока выигрывает Украина. Потому что, как минимум, Украина находится на информационной повестке, и пусть даже она является объектом, но она активно обсуждается, и даже сам тот факт, что за последние несколько лет какое количество сюда приезжало дип-миссии, да, там, руководителей различных стран, что за все 30 лет как бы сюда такое количество не приезжало. Да? Давайте будем, пусть это негативная ситуация, но как это, с паршивой овцы хоть шерсти клок. Сергій, а оце вже був скепсис? Це був скепсис, тому що как бы, виігрувати може той, хто і грає, а не той, ким грають. Тобто, це перше. Тобто, є у Євросоюзу, у стран ведучих Євросоюзу свої стратегії взаємоотношення з тою ж Росією, з тими ж Штатами. Штати свою стратегію, Росія свою стратегію. У нас свої стратегії? Ні, у нас є тільки одна стратегія – пропетлять. То есть и радоваться, что сейчас к нам обратили на нас столько внимания, то есть а какая нам выгода от этого внимания? Если этим вниманием нас принуждает делать то, что не в нашей стратегии. То есть за время Порошенко и даже раннего Зеленского не выработана стратегия. То есть пытались, да, Зеленский ездил каких-то людей на там форумы, там пытался привлекать и Порошенко, создать какую-то альтернативу Минским как-то. Но не смогли они переломить эту ситуацию с Кремлем. На той передаче, кстати, что вы вспомнили, мы как-то говорили, в том числе и я говорил, что это большой процесс выхода Штатов из Украины. И это уже очевидно. То есть уже переделегировали эти вопросы решать европейцам с Путиным. До речі, от зараз хочу вставити ще невелику тезу, про яку хотіла встигнути поговорити, так? Начебто пан Макрон вчора майже 6 годин спілкувався з Володимиром Путіним. Сьогодні він мав зустріч з Володимиром Зеленським. Дійсно, хочу зауважити, що на цьому також робили акцент наші колеги з багатьох ЗМІ, що президент Франції відвідав Україну вперше за 24 роки, що також має велике значення. Так, так, що експерт сказали, що в 14-му чи в 15-му був хтось із французів. Ну, президент то ж був 14-му не президент країни, наскільки я розумію. Останній президент дійсно, був, так. Да. Не про це зараз мова. Мова про те, що наприкінці, точніше сказати, після конференції, прес-конференції Володимира Путіна і Еммануеля Макрона, дехто зауважив, що от ті заяви, які лунали з російського боку, вони говорили про те, що Кремль, офіційний Кремль, він не розглядає Францію серйозно. Основним перемовником він все ж таки розглядає, як і раніше, США і НАТО, бо Франція не займає основних позицій в альянсі. І от скажіть, будь ласка, з огляду на такі думки експертів, як ви вважаєте, все, що відбувалося за участі пана Макрона вчора в Росії і сьогодні в Україні, чи дійсно воно може змінити ситуацію на краще з огляду щодо наших інтересів? Ну, давайте будемо сюди ще доповнюємо і дальнейшего общения, потому что после встречи с Макроном и Зеленским есть договоренность, что Макрон должен будет позвонить Путину и обсудить
встречу с Зеленским. А если мы говорим в плане НАТО, то нет, ничего не будет, ничего конкретно и существенно не поменяется, потому что неоднократно, в том числе и США, и другие страны НАТО заявляли о том, что Украине путь в НАТО в ближайшее время вообще не светит. И для нас, ну, да, это, опять же, к сожалению, есть как такая хорошая морковка, которую можно вот, вот вы сюда, вы сюда, вы сюда. А, и в данном случае, если мы говорим, вот рассматриваем, да, сузимся только вот Макрон, Путин, Зеленский, то здесь Макрон выступает по большей степени, пытается выступать по большей степени именно как посредник, и... как это правильно сказать, человек, который передает информацию, чтобы не сказать по-другому. А, потому что первоначально была встреча с Путиным, после этого была встреча с Зеленским, на которой, я больше чем уверен, обсуждалось те или иные позиции, которые были озвучены Путиным Макрону, потому что Путин и Зеленский, Путин не готов и не хочет напрямую встречаться с Зеленским для обсуждения тех или иных вопросов. И это как бы со стороны Путина логично понятно, потому что если они, как только он встречается с Зеленским для обсуждения вопросов Донбасса, он подтверждает тем самым, что он является стороной заинтересованной, и вся их политика, которую они выстраивали, что это внутренняя борьба у Украины между собой, она моментально рушится. Поэтому для того, чтобы передать ту или иную информацию или же, да, там, ну, я не знаю, вплоть даже до того, чтобы предложить какие-то новые пути, варианты решения, или же, опять же, не зря Путин сказал, что мы готовы будем предоставить Порошенко политическое убежище, тонко напоминая о том, что все-таки это Порошенко, который сейчас проводит, пытается проводить какие-то красные линии и обвинить в зраде, именно он подписал эти Минские соглашения, на которые Украина вполне обоснованно, ну, да, то есть не соглашается, опять же, по определенным критериям. Не потому, что они угрожают государственности в первую очередь, а потому, что они угрожают той идеологии, на которой играл Порошенко, на которой он выстраивал и получал свою власть. И здесь Макрон выступает как таким вот передаточным звеном, который пообщался с одним, передает другому, и теперь опять же первому должен будет сообщить, чтобы не сказать доложить, сообщить о результатах, либо же согласие, несогласие, или же о реакции того, какая была реакция на эти предложения, готовы или не готовы вообще их рассматривать. У нас залишається буквально декілька хвилин, і хочу поставити вже таке питання, краєугольне, можна сказати, вже зауважила про те, що за два дні, 10 лютого, у Берліні відбудеться засідання політрадників країн Нормандської четвірки щодо спірних пунктів Мінських угод. З огляду на вчорашню, на сьогоднішню зустріч, і з огляду на ось цю заяву, скажіть, будь ласка, Сергія, вам першому це питання хочу поставити. Як вважаєте, чи є варіант, що дійсно Мінські угоди будуть переглянути, і чи можуть вони стати прийнятними для України, аби йти саме цим шляхом, про що і підкреслював неодноразово пан Макрон. Ну, мені кажется, що зараз как бы ситуація геополітична сложилась в пользу Російської Федерації, так сказати, з енергоресурсами в Європі і з внутрішніми как бы роздраєм. Чому? Тому що ми ж повинні розуміти, що геополітика це не тільки Штати, Росія і Україна. Тобто є ще Турція зі своїми інтересами, Британія, яка інтереси іноді протиположні європейським. Вот. Поэтому как бы из-за Украины и не будут дальше эту конфронтацию по разрыву отношений, в первую очередь, экономической Европы с Россией усугублять. Поэтому скажу, что в том же формате, что и было, так, ребята, и действуйте. Это моя точка зрения. То есть Россия сейчас как бы сдает карты за счет экономического кризиса и энергоресурсов. Штаты просто не могут, даже если захотят, поставить больше сжиженного газа, некуда принимать и загружать. Зрозуміла вашу позицію, ваші думки. Будь ласка, резюмерте. Ну, будет ли изменение какое-то по Минским соглашениям? Я думаю, что да, не обязательно, что оно будет в формате вот, политической вот, составляющей, потому что если мы посмотрим со стороны, в какой-то момент становится заметно, что Россия в лице Путина начинает просто-напросто троллить касательно как раз Минских соглашений. Подождите, вы их подписали? Так выполняйте. Почему троллить? Ну, подписали же. Ну, вот, да, то есть вы их подписали? Выполняйте. Либо же признайте, что вы готовы их не выполнять, да, и мы тогда должны будем их пересматривать по каким-либо изменениям, естественно, с отступками нам, потому что вы же их не готовы выполнять, либо же выполняйте.
И в этот момент, как раз вот на данный момент, Владимир Зеленский находится на такой растяжке, когда, с одной стороны, он не может их выполнять дальше, потому что, ну, по вполне логичным и понятным причинам, да, потому что определенный настрой есть и подготовлена почва для того, чтобы вот аргументировать и позиционировать на том, что это зрада, с одной стороны, с другой стороны, это вполне логично, что выборы должны пройти как бы в немножко другой очередности, а с другой стороны, он не может сказать, что мы не будем выполнять, потому что тогда непонятно, как может ситуация развиваться дальше. И понимая это, Путин на этом пытается играть и выбивать какие-либо преференции для себя как раз через энергоресурсы, потому что вот Европа, вы хотите энергоресурсы, принимайте в этом участие, оказывайте, ну, как бы, да, там, какое-либо влияние. Короткая реплика, да, будь коротко. Ласка, и ну, будем закинчивать. У нас по-прежнему мы все-таки парламентская президентская республика, и Зеленский не может, даже если захочет, что-то выполнить сам. Это парламент должен принимать законы и их ратифицировать. Он может только туда внести. Если кто внесет то, что от него требуется по Минскому, его никто за это не съест. То есть ни Порошенко, ни националисты. То есть удар пойдет первый по парламенту. То есть фактически он может это все инициировать, парламент не соберет голосов, придется парламент распускать и делать новые выборы. То есть я как бы вижу это реалистичный сценарий без войны. И надеяться, что следующий парламент как-то уже там что-то там имплементирует и введет Минский. То есть Зеленский не может этих... То есть это вообще разговор ни о чем. То есть его принуждают сделать то, что как бы он сделать не может. Он может инициировать. По факту. Но гарантировать, что он это сделает, он не может. У него инструментов нет. Панове, Юра, час. Буквально очень коротко. Да, по факту, Юры, да, но я сейчас в данном случае говорю о том, как оно будет представлено в медиа, в медиа-сфере. В нашем. Я хочу, чтобы мы как-то шире смотрели. То есть наше как бы информационное поле украинское, то есть мы в нем варимся, но оно никак не влияет на процессы между Европой и той же Российской Федерацией. И Украина с ее Минскими соглашениями — это маленький прецедент в пакете, чего хочет Путин по поводу нерасширения НАТО и так далее. То есть ми там йдемо одним маленьким блоком. Але важливим, давайте чесно, для нас, да. Блоком і для нас, і ми все одно, смотрите, розуміємо, що ми певний форпост стику, знаєте, інтересів інших країн і Російської Федерації. Ну от посмотрите, то есть нас приучили за счет пропаганды при Порошенко, що Мінський — это какой-то страх и ужас. А європейці то не можуть понять, почему, що Германія — федеративне государство. Там в Італії куча государственных языков, в Швейцарії. І вони говорять, ну от вас же не забирають у вас суверенитет. Вы остаетесь суверенным государством. Просто измените форму управления государством, и все, и вас никто не будет трогать. Нет, мы ни в какую не хотим менять. Ви знаєте, до коли немає такого сусіда під боком, як Російська Федерація, з іншого боку тепер вже і Білорусь, ну, а я розумію, чому іншим країнам буває важко нас зрозуміти. Дуже дякую вам, панове, за цей ефір. Сергій Філічкін, Артем Рудомьоткін. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Бачимо зараз, що маємо ще про що говорити. Тож, до наступних зустрічей у прямому ефірі, а на часі «Світові новини».